Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Merhabalar, diş hekimi Zuhal Uygur ben. Bugün size diş beyazlatmadan bahsetmek istiyorum. Şimdi gene hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan ve en arzu ettiği şeylerden birisi de bembeyaz dişlerinin olması. Bunun için diş beyazlatma yaptırmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye sorarlar. Zararı var mı diye sorarlar. Ne kadar sık aralıklarla diş beyazlatma yaptırabiliriz, ağrılı bir işlem mi gibi soruları vardır. Şimdi diş beyazlatma işleminin, diş beyazlatmanın kalıcı bir zararı yok. Eğer doğru bir hastaya yaptıysak. Yani nasıl zararı yoktur? Dişleri aşınmış, dişlerinde çok fazla çatlaklar, minelerinde çatlaklar olmayan kişilerde, normal kişilerde herhangi bir zararı yoktur. Çünkü beyazlatma yaparken biz diş minelerinin üzerine bir ilaç sürüyoruz ve bunu bir ışık ortamında aktif haline gelmesini sağlıyoruz. Eğer diş minelerinde çatlaklar ve aşınmalar, kırıklar varsa bu kullandığımız ilaçlar dişin sert tabakası olan mineden bir alt tabakaya çok hızlı geçebiliyor. Böyle olduğu zamanlarda hasta için ağrılı bir süreç başlayabiliyor. Zaten bütün hekimler bunu bildiği için bazı hastalara evet diş beyazlatma yapılabilir, bazı hastalara yapılamaz der. Yapılamayan hastalardan birisi de dişlerinde aşırı kırık, çatlak, mine aşınmalarının olduğu hastalardır. Bir risk grubumuz daha vardır. Çok fazla sigara tüketen hastalar. Bu hastalarda sigara, çay, kahve çok sık tüketiyorsa ve çok koyu bir renkteyse biz bu diş beyazlatma işlemini yapsak bile bir hafta 10 gün içerisinde o kişilerde yeniden dişlerde renk değişikliği ortaya çıkabiliyor. Bunun da yani yapılan işleminde çok bir esprisi kalmıyor açıkçası. Hastalardan teyit almadığımız müddetçe özellikle ilk haftalarda sigara, çay, kahve gibi renklendirici tüketmeyeceklerine dair teyit verirlerse evet bunlara beyazlatma yapabiliyoruz. Yine sigara, çay, kahve tüketmedikleri ya da daha az tükettikleri takdirde daha uzun süre bu dişler beyazlığını koruyabiliyor. Biz beyazlatma işlemi yaptığımız zaman ne kadar erken sigara tüketirse o kişi ya da çay kahve içerse diş gözenekleri, minede gözenekler biraz daha açık olduğu için çok hızlı bir şekilde renklenme oluşur. Yani bunun böyle bir dezavantajı vardır. Ağrılı bir işlem mi? Ya da zararlı bir işlem mi? Duruma göre minenin diş minesinin yapısına göre hassasiyet yapabiliyor. İlacın orada kalma süresine göre, minenin yapısına göre kişiden kişiye değişir. Bazen hassasiyet yapabilir. Bazen de yapmaz. Zaten bunu işlem süresinde hassasiyet yapacak hastalarda durduruyoruz işlemi. Bu beyazlatma işlemiyle diş mineleri üzerinde yani dişte bir tür su kaybı gerçekleştirir. Diş minesinde bir su kaybı gerçekleşir. Yani ilaçla dişin minesindeki o su dengesi biraz değişir. Bu ortalama 24 saat içerisinde normale dönecektir. Bu süre içerisinde dişler biraz daha hassas, sanki biraz daha geçirgenmiş gibi hissettirebilir. Bunun nedeni de oradaki dişlerde geçici su kaybının olmasıdır. Bu da ortalama bir 24 saat sonra tükürüğün de etkisiyle normale dönecektir. Diş taşı temizliği gibi işlemleri çok sık yaptırmamayı, belirli yani yılda bir kere ya da 6 ayda bir kere rutin kontrollerle yaptırmayı daha çok öneriyoruz. Çünkü burada ne kadar sık işlemlere maruz kalırsa doğal sağlıklı diş o kadar onlarda bir süre sonra kısmi yıpranmalar ortaya çıkabiliyor. En az 2 yılda bir yaptırmanızı öneririz biz. Diş beyazlatmayı en çok memnun kalan kişiler gerçekten beyazlattıktan sonra yedikleri içtiklerine dikkat eden, sigara kullanmayan ve ağız sağlığına dikkat eden kişiler oluyor. Onlar da gerçekten iyi bir memnuniyet ortaya çıkıyor. Diş beyazlatma aslında çok koyu renkli, doğuştan yapısal koyu rengi olan hastalarda da bir çözüm yolu haline geliyor. Yani o hastalar genelde dişlerinin renginden çok şikayetçi olabiliyorlar ve bunları beyazlatmayla daha uzun süre kullanabiliyorlar. Beyaz olarak kullanabiliyorlar. Onlar için özellikle de iyi bir alternatif. Bugün size diş beyazlatma ile ilgili birkaç bilgi verdim. Teşekkür ederim. Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sundu.